Today I'm gonna be sharing with you how I remain calm all the time. Since a lot of people asked me before how I remain calm most of the time, I'm gonna be sharing 3 tips today how I remain calm. Now, I've talked about meditation and the power of meditation in several of my videos, but I'm not just gonna end with you should meditate, otherwise just click away the video. But the first tip that I'm gonna share with you is going to be meditation. Meditation has helped me remain calm the most of these 3, but those 3, all of them are going to be very valuable, so make sure to stick until the end. Meditation, what's meditation? First of all, we are living in a society where our states are forced to be thinking about the future or the past. Pretty much our brains are occupied with anxiety about the future or the regret for the past. This is basically our minds. In psychological terms, this state being packed with the past and being packed with the future and the past is called mindlessness. Mindfulness, which is meditation, is to recognize that we are susceptible to be caught up in these futures anxiety and past regrets, and be mindful, be here in the present moment. Because at the end of the day, you cannot time travel to the future or the past to fix things. We're only here in this moment. You're watching this video, you're here in front of your device right now. That's the only reality. Meditation is all about that. A lot of people mistake meditation for having some flat emotional lake, having like no thoughts at all, no fluctuation in mood, but nothing could be further from the truth. In order to have completely still emotional state, it's impossible. Think of our emotions as a lake, surface of a lake. In order to suppress what we do by just trying to breathing exercises and trying to calm our minds is like having a plate of glass and pushing it towards the surface to make the wave still. If you do that, it's impossible. It's like same thing. If you're trying to suppress the fluctuation of mood or like mood swings, it's impossible. Any attempts to do that is going to be very futile. Meditation instead, we are human beings with emotions and fluctuations in mood. We accept that reality. We separate what's controllable and what's not controllable. What's not controllable is our fluctuations in mood. It's not something that we can control. Whereas how we respond to those emotional fluctuations is controllable. Whether you're stressed out, you can choose to drink a lot of alcohol, or you can choose to meditate, accept the reality. Now what's more healthy? Exactly, accept the reality and let it be. You won't have a hangover or alcoholic problems. This latter choice of accepting the reality doesn't neglect your health like the former one. That's really important. Meditation, how you do it, you sit or stand or walk or lie down. Actually, there's no one meditation form. Mostly though, I sit and meditate. For beginners, I highly recommend you sit down and meditate. And you either close your eyes or you focus on one point in front of you, whether it be a dot or some mark, and you sit with your arms crossed. If you have a meditation cushion, it is highly recommended. It prevents your back from aching, so I recommend it. What you do is sit with your thoughts. You have your thoughts emerge in your brain sooner or later. You try not to fight them, you just observe them. But if you get caught up with thoughts, you bring your attention back to your breathing. Now you're breathing, you don't have to take a deep breath. Focus on your breath. If thoughts draw your attention, just bring back your attention to your breathing. That's meditation. And you can do that for 5, 3, however long you like. But I think for beginners, it's going to be 3 minutes typically. I do meditation 15 minutes a day, because 15 minutes a day everyday meditation. Research suggests that daily 15 minutes meditation shift your brains to more positive thinking state. So meditation actually makes you more optimistic. But since a lot of you think 15 minutes is long, you can start doing by 1 minute, even 3 minutes, and make it a habit, daily habit. You know, whenever you're forming a habit that you want, it is very important you start small. If you're trying to create a YouTube video, for example, just start with 1 minute, because at first nobody's gonna watch your video unless you're a celebrity. If you want to get into reading, you start reading by 1 minute. That's fine. Just 2 pages, fine. It's really important first to make something into a habit. You do it without even thinking. Meditation, same thing. So that's number 1. Meditation. Number 2,
is going to be understand your brain. Now, what do I mean by that? Whenever we face a threat, there is a reaction called fight or flight response in our brain. Now, what does that do? It prepares us for a fight or flight, which is escaping. Now, why do we have this? Because our hunter-gatherer ancestors, a long time ago, this device, fight or flight response device, was crucial for their survival. If they are exploring a dark forest at night, it is important to have fear or anxiety. Otherwise, you might get eaten by a saber tiger in the forest. When you encounter one, you have to make a quick decision to run or to fight in a matter of seconds. So this device, this reaction, ensured their survival. And we still have this too. Their brains and our brains are the same. Do we have saber tigers in our daily life? No. Do we have life-threatening events? No, not as much. But our brains are not good at distinguishing life-threatening events from not so life-threatening events. So when you're trying to ask someone out, your fight or flight response activate. What does it do exactly? It speeds up your heartbeat and get your muscles tightened so that you're ready to run away or fight. That's why when you're asking someone else your crush out, you feel like you want to run away from the situation, because the response that all of us have. Also, when you're worried about getting fired at the company, although it's not directly life-threatening, your brain cannot tell from an actual life-threatening, directly life-threatening, from just getting fired from a company. And it produces hormones called cortisol and dopamine, which are stress hormones. Continued production of these hormones will make you have inflammation in your body, restless, fight or flight responses on, you cannot relax. That was the opposite purpose of that. So yeah, by understanding your brain, how brain works, you get more mental space because you know what's going on inside your brain when you get angry or when you're super anxious. So that's number 2. I want to introduce another one, which is System 1 and System 2 analytical thinking. Now, what are those? If you've read Daniel Kahneman's Thinking Fast and Slow before, I'm sure you've heard of the term. System 1 is our reflective, quick, and hot analytical thinking system. And System 2 is our slow and cold and more logical thinking. Now, System 1 is more like very impulsive. Even though when you're on a diet, just because you're hungry, you eat a donut without even thinking. So it's not logical. Whereas number 2, System 2, it's more logical. If your System 2 activates, you're able to think of the consequences of an action. So eating a donut, well, I'm on a diet, I want to lose weight, so I shouldn't do that. That's your System 2 working. Now, if you go back to the first tip that I showed you, meditation kind of trains the System 2 by doing something like bicep curls of your prefrontal cortex, which is responsible for self-control and decision making and planning ahead and controlling impulses and identifying your choices and so on. So learning about the System 1 and System 2 and meditation, you're king or queen. You have a better self-control. And like I said, meditation is like you're doing bicep curls of your brain. You're actually training your brain, which increases your self-control. Now, last but not least, number 3 is going to be 40% rule. Now, what's 40% rule? It is to have 40% energy towards anything, be it at work, interacting with people, doing your passion, and so on. 40% sounds lazy, yes, but if you just do 100%, you're trying too hard. You have no space for creativity or some mental space. If you're working at 100%, you drain your energy out, and at the end of the day, you cannot do anything else. Even your house chore or side hustle that you've always wanted to do. But wouldn't people consider that as lazy? Well, only you can know that you're just doing 40%. Nobody else can know, because everyone else around you, they can't afford to care about your motivation level. They're too busy caring about themselves and what other people think of them. So no problem.
they don't notice it. What about relationships? If you just do 100% on relationship, I don't know, forming a romantic relationship with people, they can tell you trying very hard, too desperate. You might be too desperate, needy, and etc. But what if you're 40%? You seem relaxed, you have so many more things to do, and you just generally feel comfortable. And you know what? People like comfortable people. That's what I mean by 40%. What about your passion? I don't know, you're playing violin for the concert. Should you do 40%? Well, I'm not a violinist, so I don't know. I'm a beginner violinist, so I don't know exactly. But there's a research done by Heidi Grant Halvorson. She's known for her wonderful books, by the way. One of my favorite books of hers is 9 Things That Successful People Do Differently. I hope that's the right title. In her book, she's a psychologist. It is more likely that we succeed if we do something with a thought that it's okay if we fail. So if you're being perfectionist and you have a thought, if I fail this, it's the end of the world. If you have this thought, the lesser chance you succeed. So it is very important actually to care less about your success. So that's why I suggest 40%. Bonus one is to understand that there are things that we are in control of and there are things that we are not. For example, my case, I can talk about veganism on video, film a video, edit a video, create thumbnails, and publish them. Yeah, it's my control, within my control. But whether you like my content is not within my control. Caring about if you like my content or not is a futile act. Sure, I can try to make content that everyone is looking for. I do that. But whether you like it or not is not my business. No matter how hard I try, I can be smiling and say nice things about you, or like, you're awesome. You're the queen, you're the king. You can do anything. And I really like you. Please subscribe. But whether you subscribe to my channel or not, I cannot control. And I keep the 40% rule within me. Filming my video, if I do like 100%, like I have to say every word correctly. People are gonna look at me like, well, this guy's too desperate. And that kills my creativity also. I wouldn't be doing gestures like this if I did 100%, 40%, because it's okay if this video doesn't go viral. It's fine. I have a relaxed energy within me. That's what I keep it to myself. And I recommend you do too. Anyway, I'm just gonna switch to my Japanese me. So, はい。今日は僕がすごく落ち着いてるって言われるんですけど、落ち着いてる理由を紹介したいと思います。まず、僕はこのチャンネルで瞑想しますっていうことをよく言ってるんですけど、ただ瞑想してくださいで終わるつもりはない。それだけだったら多分皆さん見ないと思うんで、今日は3つご紹介したいと思います。でも1つ目は瞑想です。瞑想が一番僕の中で冷静さを保つ助けになったっていうのがあるんですよ。瞑想ってまず何ですか？瞑想って本当に感情とか思考を無にするっていうイメージがあると思うんですけど、それは全然違くて、実はまず前提として僕たちってほとんどの場合将来への不安とか過去への後悔、それでできてるんですよ、脳みそが。それがマインドレスネスっていうんですけど、瞑想もしくはメディテーション、マインドフルネスネスはその将来と過去のできているっていうことに気づくっていうことで、だから今に目を向けましょうっていうことなんですよ。将来と過去って変えることができないじゃないですか。将来はもしかしたら今何かしたら変えれるかもしれないですけど、将来を例えば2年後の自分のこの時間の何かを変えるとかできないじゃないですか。今変えることができるのって今しかないんですよ。で、今しか生きてないんですよ。今しか現実がないんですよ。だから将来とか過去のことを考えるっていうのは、今何ができるかっていうことを考える方が合理的なんです。つまり今しか僕たちは生きてない。瞑想はそれに目を向けることです。まず思考を無にする。これが思考としていろんな思考感情がこう動いてるじゃないですか。それを無にするとするのは無理なんですね。この思考っていうのを湖の水として、それをガラスの板ではってやろうとしてもこうシュッてまっすぐならないじゃないですか、水面は。で、僕たちの感情を無にするっていうのは、ガラスの板でその湖の水面をまっすぐにすることくらい無理なんですよ。だからそのガラスの板は捨てて、この揺れ動く水面を受け入れるしかないんですよ。それが人生だから。まずそれが大前提で、じゃあ瞑想ってどうするのっていう話なんですね。座るか立つか
歩くか寝転ぶっていうのがあるんですけど、一番一般的なのが座ると思う。僕も座ってします。で、目をつぶるか何か一点に集中してみるか、それをしてほしい。で、自分が今してる呼吸に深い呼吸とかじゃなくて、今してる呼吸に目を向けてください。その呼吸は早いですか？遅いですか？で、それをただただ観察するっていうのが瞑想なんです。その時に思考がいろいろ来ると思う。時間の無駄だ、夕飯何にしようかな、退屈になってきた。こういう思考が浮かんできたら、ただただ自分のしてる呼吸に注意を戻してほしいんです。それをただただするだけ。思考が出てきたら呼吸に注意を向けるだけ。深い呼吸とかはしなくていいです。今の呼吸で瞑想を毎日15分することによって僕たちの脳がポジティブな思考になりやすい形に持っていくことができるということが研究では明らかになってるんです。15分って長いかもしれないです。僕15分するんですけど、最初は僕は3分とか5分とかでしてました。で、最初に短いのでもいいからやってみてください。それでも効果は出るんで、やってみてください。で、まずもう1分でも3分でも何でもいいです。本当に短くてもいいので、毎日続けてください。まず習慣化しましょう。習慣化して、それで、5分じゃ物足りないな、じゃあ6分にしよう、7分にしよう、8分にしよう。こんな感じで増やしていくんです。僕もそうしました。これをとにかく毎日すること。これですごく落ち着きます。で、瞑想ってあとは僕たちに前頭葉っていう脳の部分があるんですけど、この前頭葉っていうのは自制とか自制心の自制とか何か選択するとき、ロジカルに考えるっていうことを司っている脳の部分。あとは衝動性を抑えるとか、これを鍛えることになるんですよ。バイセップカール、ダンベルでこうしてるような感じ。瞑想するってことはこの脳みそだから鍛えられるんです。ここが鍛えられると何かイライラしたことがあっても自制心を司ってるから抑えれるんですよ。だから冷静になれるんですね。はい、それが一つ目。次二つ目、脳について学びましょう。脳について学ぶっていうのは、例えば怒った時に何が起きてるかとか、それを知ることによってちょっと余裕が生まれる。僕たちは闘争反応っていう逃げるか戦うか、それを瞬時に決める生存能力を高めてくれる反応があるんですよ。例えば僕たちの先祖の最終狩猟民がサーベル大河に出くわした時にぼーっとしてたら食べられちゃうわけですよ。だけど脳みそに備わった闘争反応っていうリアクションでコルチゾールとかドーパミンっていうストレスホルモンを上げてくれて、戦うか逃げるかっていうのを瞬時に判断できるようになってるんですよ。そうすることで僕ら人間は生きながられてきたんですよ。で、その僕たち同じ脳みそを持ってるんですよ。昔の人と。サーベルタイガーとかいますか？いません。命の危機にさらされる時ってそんなにないじゃないですか、今。だけど、誰か好きな人をデートに誘う時とか、上司に何か相談する時とか、そういう時にも、この闘争反応っていうのは、命の危機であるかのように反応するんですよ。で、コルチゾール、ストレスホルモンっていうのは出たら筋肉を硬直させて心拍数を上げて血圧を上げる。だからリラックスと真逆の状態になるんですね。だから闘争反応。誰か好きな人を誘うときに逃げ出したくなるのは闘争反応が出てるからな。こういうことが起きてるっていうのを自分で知っていれば、これが起きてるんだな、客観的に見ることができる。だから二つ目、脳みそのことについて知る。あと、ボーナスで、システム1、システム2っていうのがあるんです。僕らの脳みそには。それは何かっていうと、システム1っていうのは、衝動的で、熱くて、速い分析システムで、システム2は、遅くて、ロジカルで、もっと合理的な分析。例えば、ダイエットしてる時に、ドーナツを見ました。システム1が働く場合は、何も考えずにバッて食べる。衝動的に食べる。システム2が出てる時は、今ダイエット中だから置いておこう。やめておこう。ロジカルに考えることができる。で、システム2っていうのは、未来の計画を立てたりとか、自分がしようとしてることに歯止めをつけたりとか、そういうロジカルなことを司ってるのが僕たちのシステム2なんです。さっきの瞑想の話に戻ると、システム2っていうのは前頭葉の話に似てると思うんですよ。だから瞑想してるとそのシステム2っていうのが鍛えられて衝動的に何かしたりとか将来のことを考える、柔軟に考えることができるようになるんですよ。だからそれもしていたらボーナスだと思います。3つ目は 40% ルールっていうのをご紹介します。 40% ルールって何ですか？ 40% の力で何もかもするっていうことです。どういうことですか？仕事でも何か人間関係でも自分が持ってる情熱
でも 40% 程度の力でやるとすごく冷静になれます。例えば仕事 40% でやりましょう。それってちょっとサボってませんか？それってそんなにわからないですね。もうみんなあなたが 40% でしてるっていうのは、あなたしか 40% でしてるっていうことはわからないです。 100% でしたらダメなんですか？ 100% ですると余裕がなくなって何かクリエイティブなことを考えようと思ってもできなくなるし、仕事で 100% 使うと家に帰った時に他のことができなくなる。仕事で人生終えたいですか？僕は終えたくないんで 40% で、クリエイティブなこともしたいから 40% 配分してるだけです。で、ハイディ・グラント・ハルバールソンっていう人の心理学者の書かれた成功する人がしている9つの習慣かなっていう本があるんですけど、その本でも何か成功したい時は失敗してもいいやっていう気持ちでやる方が成功確率上がるっていうことが証明されてるんです。だから 100% でやるより 40% とか少なめの数字でやる方が余裕で何かしやすくなります。恋愛とかでもそうですね。 100% で恋愛すると相手には必死だっていうのがバレちゃう。だから私は余裕です、僕は余裕ですって感じでやる方が相手には魅力的に映るし、余裕がある人のように見えるんで、それも 40% で、何より 40% でやってると 40% でやったらいいんだっていう気持ちになるんで、それで余裕が生まれて冷静になれる。それもつながりますよね。なので今日紹介した3つの瞑想、脳について知るで 40% ルールに加えて、コントロールできることとコントロールできないことを分けるっていうことはすごく大事です。例えば僕が動画を作って編集してサムネイルにも作ってアップロードするっていうのは僕ができること。ただこれを見てくれてる人が僕のコンテンツを気に入ってくれる、僕の喋り方を気に入ってくれる、僕の顔を気に入ってくれる、それが僕にはコントロールできないこと。だからそれを知っておくだけで、例えば動画の再生回数が伸びなかった時も、自分にはコントロールできないことだしなっていう冷静になれる。だから僕はずっと作り続けることができるし、ストレスもそんなに抱えずに作ることができます。なのでコントロールできるかコントロールできないかっていうことを目で見極めて対処することで、すごく冷静な心、平和な心、平静な心を保つことができます。最後まで見てくれてありがとうございました。さようなら。